Oh Señor, bo ta grandi den bataya. Oh, bo ta grandi den bataya, Señor. Jehovah. Oh Jehovah, we mainta, Señor. Nos a entregá bo nos batayanan, Señor. Bin batayá pa nos estimá ki, oh Dios. Ti un ta batayá malesa, Señor. Bringa p'e we mainta, Señor. Ti un ta batayando soledad, depreshon, tristesa, oh Dios. Bringa p'e i konsol'é we mainta, oh Dios. Oh, ti un ta batayando mal pensamentunan we mainta, Señor. Pensamentunan fatalista, pensamentu destruktivo, Señor, e autodestruktivo we mainta. Pero, Señor, batayá p'e we mainta. Ti un ta enfrentando, Señor, inhustisia. I e no tin forsa, e no ta ekipá, o Dios, e ta no, e no tin mesun harmá ke otronan, o Dios. Pero obviamente abo bringa p'e, Señor. Tiu enfrentando un ehérsito di problemanan, o Dios. O tiu enfrentando problema mas grandi ke por solushoná, o Dios. Kosa ke no tin kontesta ni solushon p'e, o Dios. Pero obviamente bisa bo, Señor, mi ta enkomendá bo e bataya aki, o Dios. Tin un ku a binti ta luchando, Dios, kontra adikshon, kontra kadenanan ku tin den mará, o Dios, ataduranan, rasgonan di karakter, Señor, piká, debilidat. I e ta na punto di entregá e bista nomas, pero obviamente, o Dios, motiv'é pa entregá bo su bat. Bis'é, Señor, lag'é sa, o Dios, ku bo ta poderoso, ku bo ta mighty, o Dios, ku bo ta poderoso den bataya. Ku tur kos ta obedesé bo bos, tormento ta obedesé bo bos, bientunan, olanan ta obedesé bo bos awe mainta, Señor. Ministrá na yu ei awe mainta, Señor. Oh, riba e mainta ki mi ke fita bo awe mainta, ruman, segun bo ta skucha, prepará. Pasobra e tema awe mainta, sigui pidi, sigui bin, sigui pidi, bo te mira, Dios ta bai rekompensá bo búskeda. Esnan ku perseverá lo risibí e korona. Oh, mi ta alabá bo, Señor. Mighty warrior, you are so great in battle. Jehovah, Jehovah is your name. Oh, thank you, Lord. Oh, mighty warrior, mighty God. Tremendo Dios, Señor Jehovah is your name. Yes, God. You are a mighty, mighty warrior. And you're so great in battle, God. Jehovah is your name. Thank you, Lord. Yes, God. Mighty warrior. Mighty God. Mighty friend. Mighty consejero. Oh, mighty médico poderoso. Consejero poderoso. Tata eterno. Oh, Señor, you are mighty, mighty warrior. Mighty counselor. Mighty comforter. Mighty healer. Mighty deliverer. Oh, mighty God, mighty God, mighty. Your name. Thank you, Señor, por presencia. Hallelujah. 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 Yes. He's mighty. He never fails. Yes, he's worthy. He doesn't lose. He always wins. Hey, but there remains he's mighty. Jehovah. Nada ta imposibel p'e. Awe mi ke invitá tur ku ta skucha i tende. Awe ta bai ta meimei dje esnan bisando bo pidi mi i mi ta bai ta di mi tei. Awe tema ta pidi, sigui pidi i lo bo risibí. Awe mainta kua ta bo petishon, kua ta bo nesesidat? Awe manera e hende hasi, nan a bai serka Hesus. Òf nan a bai kaminda Hesus a manda nan bai. Nan a bai kaminda Hesus a manda nan bai. Bin awe mainta i lo bo risibí, ruman. Tur mester di pas, mester di konsuelo, mester di viktoria. O, tur mester awe mainta un porta habrí. Tur mester awe mainta un palabra. Tur mester di salbashon, pordon, miserikòrdia. O, Señor ke bendishoná bo ku bo sa na unda bo ta awe mainta. Bo ta kla, tur mester di un toke di salud awe mainta. Tur mester di liberashon awe mainta. Bin pidié. O, bo ta kla pa risibí awe mainta. Bo ta kla pa risibí awe mainta, mi ruman. Mighty warrior. Mighty warrior. You're so great in battle, God, my God, my God, Jehovah. It's his name. He's the same yesterday, today, and forever. Yes, God. Mighty. Mighty warrior. And he's great. Jehovah. It's your name. You're mighty warrior. And you're great. Jehovah is your name. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. I riba e djadumingu mainta aki, e promé di òktober, e promé djadumingu di e promé di òktober aña 2023, den nòmber dje úniko Dios berdador, berdadero, e gran Elohim, Jehová, Yahweh, Jehová nos bendishon, Jehová nos pas, Jehová nos proveedor, Jehová nos sanador, Jehová nos konsuelo, esun poderoso den bataya, Kreador di shelu i tera, alman fontenen di awa, Dios omnipotente, Dios omnisiente, Dios di amor infinito. Den nomber dje úniko Dios berdadero, e nomber riba tur nomber, e nomber ante kua tur rudia lo doble lenga lo konfesá, den nomber di Jesucristo nos Señor, ora Dios ta enkarná, biba meimei di nos, tuma bin den parsemen di karni di piká komo ofrenda pa piká, i Hesus ta nanse komo Salbador. Pa muri na e krus, tuma e lugá di Adam, machiká kabes di e kolebra komo simia di e muher, triunfá riba morto, triunfá riba piká, i ta muri e morto eterno, dramando su sangre, pagando e debe di piká, ku ta morto eterno ku su sangre, ku su bida. Pa ken ku kere den dje no bai pèrdí ma e bida eterno, i di e forma ei birando nos Salbador. For di morto, for di kondenashon, for di morto eterno, for di kondenashon, for di graf i for di fièrno bo meinta. Hasié nos mas ku vensedor bo tur e kosnan aki. E nòmber den kende tin salbashon, e nòmber na su menshon diabel ta tembla i sali na kareda, e nòmber den kua tin salbashon, sanashon, liberashon, e nòmber di Jesucristo nos Señor. Den nòmber dje Spiritu Santo e Konsolador. Esun duná na nos, primintí na nos ku nos a risibí tambe di bèrdat. Esun ku ta obra den nos tantu e ke komo hasi boluntat di Dios. Esun ku ta habitá den nos, ku konosé poder pa medio di poder den e interior, pa medio di su presensia den nos awe meita. Mi ta saludá bo, kerido oyente, sea bo un siman, será bo un djadumingu sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku bo siman bo ta yena ku kosnan bon. Ku Dios bendishoná bo ku gran salú, Dios bendishoná bo ku fortalesa, Dios bendishoná bo ku bon deseo den bo kurason, E bendishoná bo ku pas, ku goso, ku dominio propio, ku bondat, E bendishoná bo ku pordon, E bendishoná bo ku miserikòrdia, Su grasia, E bendishoná bo ku hustisia, Su santidat, enfin, tur e kosnan bon ku ta reservá pa bo. E bendishoná bo ku abundansianan, hasi bo nètnan kibra di piská bo na buta. E pa hasi cosa mas grandi, n'esun ku ta poderoso pa hasi cosa mas grandi bo pidi of pensa. Ku e bendishoná bo na bo siman sumamente bendishoná. Felis mainta Kòrsou, felis mainta oyentenan for di tur parti di mundu, nos islanan ruman, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, e multitut siguiendo for di Hulanda, Reino, for di Inglatera, for di partinan di Europa, Italia, Spaña, Bélgika, enfin, siguiendo for di Norte Amerika, Sentro Amerika, Sur Amerika, Karibe, enfin. Felis mainta mundu, felis mainta pueblo di Dios riba e mainta aki. Ku Dios den su grasia riba e mainta bendishoná bo. Ku Dios den su grasia ta gran misericordia di bo. Nos tin nuebor i diesinku minüt. Bo ta sintonisando e diferensha riba bo dial, e emisor ku ta e diferensha riba bo dial, e Delta riba bo dial, Delta FM, transmitiendo riba frekuensha modulá di 92.7 megahertz. I bo ta den e ora di poder, bo den e ora di maravia. Bo den e ora pa mira kosnan grandi, awe mi ta desafiá bo, awe mi ta yama bo afó. Bin tende e Palabra di Dios, sigui pidi. I si bo tin e fe pa kere Dios, pa bin serka dje manera otronan a bin den pasado, manera leprosonan a bin, manera mamanan a bin ku nan yunan, manera enfermonan a bin, manera nan siegunan a bin, manera lamnan, si bo tin e fe ei awe mi di yega. Bo tambe lo mira e gloria di Dios. Lo bo mira e obra di Dios, pasobra bo sirkunstansha ta un oportunidat pa e obranan di Dios keda manifestá den bo i e Yu di Dios keda glorifiká. Mi ke invitá bo awemeinta, mi sa kita e situashon, pero awemeinta e tema ta sigui pidi un kos ku bo bin ta pidi p'e, un kos ku bo bin ta spera riba dje. Awe mi ta invitá bo. Pa bo sali bo kas bin pidi Dios i mira kosa maraviyoso. Tin hende pidiendo pa su matrimonio, tin hende pidiendo pa un yu partikular awe. Awe ta ser yamada na un hende ku tin un kos partikular ku bo bin ta pidi p'e. Tin un situashon partikular den bo bida, por ta bo situashon fina, mi no sa kiko e ta. Pa viktoria bo un debilidat partikular, awe mi ke pa bo trese n'e trono di grasia e petishon ei i roga Dios i awe mira ku Dios ta fiel ke ta rekompensá nan ku ta busk'é den e nòmber di Hesus. Felismente mi ta bo sirbidó evangelista, awemente predikador dje palabra. Bo ruman Aisha Licenia den kondukshon di e programa Rementa Djis kompañá pa intersesornan, hòmber i muhernan inspirá, yená, ungí pa intersedé pa e pueblo di Dios. Bon bini tambe tur esnan sigui nos atraves di página di Facebook, Ministerio Ora di Poder, e movementu di momento, proklamando e evangelio eterno, bulando den aire, den media, atraves di media. Na tur tribu, lenga, pueblo, sin distingui etnisidad, sin distingui clase social economico, sin distingui edad, ascendencia, descendencia, status civil, sin distingui edad, sin distingui religion, denominacion, afiliacion politico. Oh, awe mainti mi ta uni tur. Esaki ta un movemento di momento i mas e ta komprondiendo e movemento aki ku Dios ta mandando un mensahe, un movemento ta basha abou bareranan di prehuisio, bareranan di prehuisio pa e evangelio eterno por bai na tur tribu, lenga, pueblo i hende di tur kaminar di bida por ser konosí ku e Salbador i Redentor Cristo Jesus. O mi ke invitá bo den e movemento di poder. Nos ta mirando kos tan maravioso, ekselente. Bo skucha e testimonionan despues di kada servisio. Oh, Señor tabata meimei di nos. E tabata meimei di nos, siguramente nos por sinti Su presensia. Nos ta alabá Bo meimei, Señor, Bo presensia. Oh, Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Bo ta siguiendo página Ministerio Oro y Poder di Radio Delta, 9.7 FM. Dios bendiciona bo tambe meimei. Oh, pa esnan awe mende desconsolá i tristu, mi oracion ta Dios consolá bo. Pa esnan ka lanta awe mende celebrando bou di lágrima, kisas lanta bou di lágrima awe mende. Ta mi oracion ku e Dios ku ta consolá, e Dios ku ta confortá, e Dios ku ta conoce idioma di lágrima, esun ku bisa mi a colectá bo lágrimanan, consolá bo awe mende. Pero mi ta bin pa ricibi palabra di consuelo awe mende. Oh, Papa ke lanta e mente enfermo, mi oracion ta ke man sanador di Señor por ta riba bo pa toca, pa restaura y lanta bo e mente. Papa ke situacion ta dificil, malo, financieramente bo tene hopi dificil, economicamente desempleo, bo ta preocupa, bo ta stress. Bo ta yen di debe, situashon ta difísil awe meinta. Mi orashon ta ku e Dios ku yuda dje paranan. Esun ku a bisa, Tira boso preokupashonnan riba mi awe meinta, kontestá bo, Bin pidi awe, bo tambe, bin pidi awe meinta. Awe mi ke invitá bo, den desea awe meinta e tema ta sigui pidi. Sigui pidi awe meinta. Awe ke bo petishon ta spesífiko, e kos ku bo mester pidi hopi p'e. Awe konfia Dios i mira un porta abrí e siman aki. Dios bendishoná bo. O pa abo tumba abou, awe gòlpinan di bida batí bo. Bo ta puntrando dikon mi ta aki bou? Tumba abou sin gana di lanta mas. Gòlpi di bida, gòlpi boi fa, traishon, alga bashaba abou, adikshon, debilidat, flecha dje e. Mi sa kiko bashaba abou awe meinta, ma den e nòmber di Hesus bo ta lanta awe meinta. Mi ke pa bo sa, pasobra ainda e no a tira bo afó. Bo ta tumba abou, pero bo no ta destruí. Bo por ta sinti bo plechá awe meinta, pero danki Dios, ruman, bo no ta destruí. Bo por sinti deprimi, pero bo no ta plechá, mi ruman. Bo no tin mira salida obviamente, pero no desesperá. Pasobra obviamente bo Señor ta na kaminda. Bo solushon ta na kaminda. Bo kontesta ta na kaminda. E kambia atmósfera na kaminda. Awe mi ke invitá bo na promé lugar sigui pidi. P'esei for di awor mi ta habri e telefòn p'esnan ku no por yega den e sala pa ta live awe meinta. Pero bo tin un petishon speshal, awe mi ta invitá bo sigui pidi. Sa bo pidi un biaha kaba, pero awe mi ke pa bo pidi espesífiko. Tin un situashon riba bo kurason, den bo bida, ku awe ku pidi Dios, esei ta mi mayor nesesidat. Pidiel awe mainta. Mi ta pone dos numero di orashon ya pa bo petishon ta den, pasobra si konfia Dios awe, e ta bai rekompensá. Pasobra tin e fe, bo tin di kere ku e ta rekompensá. P'esei mi ta kere mayor kos mustra bo fe dor di bin, pasobra fe ta akshon. Ta ora e muher di si mi bai toch e zòm di su bistí, un muher pagano riba kua nos tema ta bai awe mainta, e di mi ta, el a kana kasi trinta kilometer bai serka Hesus. Pasobra di si mi e ke hòmber ei e papia un palabra, mi yu poseí, mi yu difísil, mi yu kompliká lo ta saná. Awe mi tin un hende ku un yu kompliká, tin un hende ku un pareha kompliká, tin un hende ku bo mes ta kompliká. Bo situashon di bida ta kompliká. Ami ku ta bin serka Hesus, e Dios ku ta klara sirkunstansha, e Dios ku ta klara kosnan, e Dios ku ta klara tormenta, e Dios ku ta klara e wer. Oh, awe meinta mi ke invitá bo yega. Pero esnan ku no por yega awe meinta, pero awe bo ke pidi, mi ke invitá bo e number awe meinta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. No duda pa yama awe meinta. Yama ku fe, kere Dios. Kere Dios awe meinta. Kere Dios. Kere Dios awe meinta. Yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta òf e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i dos. Awe ta bo dia di kontesta. Awe tema ta sigui pidi. Sigui pidi, pasobra bo ta bai risibí. Bo ta bai risibí mas grandi ku bo a pidi òf pensa. Ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i dos. Pa abo selebrando bo aniversario, ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia. Ku e Dios ta rekompensa esnan ku ta busk'é rekompensá bo, bendishoná bo ku bida, ku salud, ku den tur área di bida bo prosperá, bo salud, bo finansa, bo relashon ku Dios, bo relashon ku hende, ku den tur sentido bo alkansá e potenshal i alkansá bo propósito pa kual Dios a yama bo. Kòrda e tema Jeremiainta, No bandoná tera sin alkansá, sin komprondé, sin alkansá bo potenshal. Loke Dios yama bo p'e awe mainta, bo propósito. Dios bendiciona bo tambe awe mainta. Pa un persona awe mainta kisas luchando ku debilidad, bisio, luchando awe mainta ku pensamentunan ku ta hasi daño, rabia, odio, sed di vengansa, amargura. O awe mainta bisa mi ke kambia bo kurason, mi ke kambia sirkunstanshanan ei. Mi ke na bo pas ku ta surpasá komprendementu. Mi ke kambia rabia, odio, tur e kos den amor. Mi ke kambia nan den pas ku Dios i pas ku hende. Awe ke intervení, awe ta un dia di kontesta, awe tema ta sigui pidi, pasobra bo ta bai risibí. Awe mi ta invitá hendenan ku tin un situashon partikular den bo kas, den bo hogar, den bo famia, den un yu, den bo finansa, den bo relashon ku Dios tin algu. Tin un kos ta strobando bo di alkansa bo potenshal ku Dios. Awe mi ke invita bo bin pidi. Awe Hesus ta bai bisa bo, Bin sigui pidi, pasobra bin kaminda mi ta. Mi ta bai nara awe historia di un muher ke kana trinta kilometer. E di nada lo stroba mi. E muher a pasa den e multitut. Hendenan ku ta mira Dios obra ta hende ta bisa, Nada ta stroba mi di yega kaminda e ta. No laga niun pensamentu, esfuerso ei Dios ta rekompensá. Dios ta rekompensá esfuerso ei. Dios bendiciona bo awe mente. Oh Dios awe mente, bo ta Dios di diferencia. Oh Papa awe mente kisas den un tormenta, den un crisis, biento ta contrario den bo cas, den bo relacion. Bin a caba. Den relacion cu e yu bin a caba. Den bo relacion cu Dios bin a caba. Enfin tin un tormenta cos ta riba bo. O en bes di goso y pas, tristesa y dolor, en bes di salud, enfermedad. Mi pende un hende awe caminda financieramente cosnan ta hopi ariba abao y dificil. Emocionalmente awe bo ta confundi, bo no sa si ta rabia of ta amor, bo no sa. Awe bo tin e Dios cu ke clara. Ku ke stendé su man, ku e reprendé bientu i tira kochinan, e ke reprendé olanan den bo barku awe mi, i ke bo barku nabegá den pas i goso. Bo tambe awe mi ta lant'é, pidié, bin pidi awe mi, e ta na liña, bin pidi awe mi, Dios bendishoná bo. Dai bo presensia, Señor, meimei di nos. Bo presensia, Señor, e ta trese libertat. Danki Señor. Danki pa bo presencia Señor. Y pa tur circunstancia e mi oracion ta cu e Dios cu a priminti, e Dios fiel cu a hura, lo mi scucha boso, lo mi recompensa bo. Mi a hura na mi mes cu tur loke mi a priminti bo mi ta cumpli cune. Cumpli cu su promesanan fiel riba bo bida awe-meinta. Cu Dios bendiciona bo awe-meinta. Pero mi invita bo awe-meinta. Awe ta un dia di fe. Awe ta un dia pa kere Dios i risibí. Awe ta un dia pa bo kere Dios. Mi ta ripití un biaha mas. Kere Dios i risibí. Sigui pidi ku fe. Pero fe ta e akshon. Awe tin un hende ku lo bo sali bo kas bin buska e kara e presensia di Dios. Señor lo contesta bo. Lo bo bai bek y tende un bon noticia. Lo bo hay un bon informe awe mainta. Pensa atiendo cu lo drenta. Oh, mi pena ta manera nan cu ta sinti un bashi. La e ministra na e grupo grandi di hende kisas bo ta bisa bo sa niun dje grupo nan menciona mi ruman mi ta caya den. Si mi bida ta ok, mi yiunan ta bon, mi tin un bon casa, mi ta mi ta mi ta un creyente por ta, mi ta biaha, mi tin e cos pero mi tin un bashi. Pero awe mende bini hendenan ku tambe ku bida bira monótono. Bo ta puntra ki propósito bida tin? Awe mi ke bisa bo. O tin un momento ku tur awa ku bo bebe bo ta bolbe haña set. Pero awe si bo bisa mi ke na bo un awa pa nunka mas bo haña set. Mi ke na bo goso pa bo goso ta kompleto. E ke na bo algu ta surpasá tur loke bo a biba te awor. Pablo di ora konosé di loke tabata ganashi pa mi, loke mi ta broma kuné, mi ta konsiderá komo basura, komo nada, kompará ku loke awe mi konosé. Dios tabata bin konosé, bin risibí awe, pidi i risibí. Dios bendishoná bo, amén, tur mi tur. Ku e Dios ku ta bendishoná rekompensa bo buskeda awe mainta. God bless you. Ke bo spera bo meinta? Mi ta pidi dos línea di orashonnan. Kaminda bo meinta bo ta yama. Señor a manda un ungí. El a duna, bo sa ora el a subi na shelu, el a impartí don na su yunan. Awe Dios a manda dos mensahero pa skucha bo, tende bo. Awe meinta e tema ta, Sigui pidi. Señor di pidi, bati, mi ta habri pa boso. Awe mi ke invitá bo, un hende tin un situashon spesífiko. Si bo ta pidi un kos awe menta, lòs for di pidi bida i salú, bo ta esaki ta bo mayor nesesidat, ta e kos di mas urgente, ta e kos di mas prioridat awor aki. Ruman, awe mi ta invitá bo yama. Den pasado, den sirkunstanshanan ei, hende a yama riba Hesus. Yama riba dje awe menta, nos tin nos humilde, yama ku fe. I mi ta sigui resa awe i kere Dios. Ku bo orashon lo wòrdu kontestá. Pidi, i lo bo risibí. Sigui pidi, ku fe i lo bo risibí. E dos numbernan wmn ta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tres bia ocho, sero un, 20. O Señor, Bo ta meimei di nos awe meinta. O Dios di bèrdat, o Señor, laga Bo gloria ba awe meinta, Señor. O Señor, laga e ba awe meinta. Nos mester di mas di Bo presencia, Señor. Thank you, God. Danki, Señor. O Señor, nos ta resa na Bo awe meinta. Bon ta bo so den bo situashon Dilanti di su trono. O awe meinta den su trono ta importante pa bo bini na su trono. Orashon bin resa awe mei sigui resa ruman sigui pidi. E bida por ta E bida por ta duru duru ruman Por i parse parse ku ku no no tin tin solushon. Pero awe mi ke pa bo sa. Pero Señor a ordena mas ku un Tin un persona persona di resa pa bo awe meinta pa karga bo di orashon. Awe meinta ruman tin un hende pa karga bo di orashon. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta ocho seis ocho ochenta ocho nobenta i dos. Tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya. Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya. Tin un persona di orashon sklamando. Meinta, mi ke invitá bo di bèrdat. Bisa, den mi kurason, den mi alma, den mi ser, bo sa Dios ta revelá bo kosnan awe. Dios ta kontestá orashon di un persona. Tin hende awe den un situashon hopi tempu pa bin ta pidi, pero awe ke bisa bo sigui pidi, pasobra bo ta bin risibí. Pero awe meinta hasi manera muher ei a hasi, tabatin un yu tormentá. E yu tabata torment'é. Ki situashon ta tormentando bo awe meinta? Kua situashon ki da bo pas, ku tin bo sin drumi? Kua si ta musha bo ku preokupashon, gana entregá, ku bo gana di bida a bai? Oh, pero awe mi ke bisa bo, Hesus a resa pa bo. I awe ta mi orashon ke bisa bo, sigui pidi. Pasobra mi ta bai hasi, mi ta bai bo di tende sosodé ku bo segun bo ta kere. Pero esaki ta fe awe, mi ta orashon di fe. Awe mi ta invitá bo tur persona ku tin un situashon. Tin un situashon ku awe mi ta, tin un situashon bo ta den mi orashon, tanten bo ta batayá. Awe Señor ke bisa bo, yama e dos numbernan ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe number ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i dos. Awe tema, Sigui pidi i lo bo risibí. Awe mi invitá bo bo bin. Mi ta bena bo e mene meditashon dje for dje Palabra di Dios. Mi teksto awe mainta ta e buki di Hebreonan. Dios bendishoná bo awe mainta, Señor. Bon ta bo so. Bon ta bo so. Bon ta bo. Bin bo orashon awe mainta. Awor, ruman, bon ta bo so. tin un Bo tin un orashon orashon. Pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so. Bon ta bo so. Obviamente Señor ta akinan. He's in this place. Awe mi sabi di conviccion e ta meimei di nos. Su Espíritu ta testificando cu nos ta su yunan. E ta meimei di su pueblo. I awe meinta. Bo sa den pasado ora nan tende ku Hesus ta tal i tal kaminda, mama nan e na yunan poseí. Siegunan a kana yega seka nan di lei mi, hiba mi na seka Hesus. Surdunan nan a bistan ku Hesus ta tende o skibié i nan di hiba mi. Hendenan doblá, enfermonan, hendenan kansá i kargá, ora nan tende ku ta Hesus, nan di mi ta lanta bai kaminda e ta. I nunka den e presensia di Hesus hende kai na rudia pidié, rog'é, Señor, tene miserikòrdia, tene kompashon di mi, i e kos a keda e mesun kos. Yahweh mente di tur poder a wòrdu dá na boso tambe. Tur outoridat m'a duna boso tambe pa mara den shelu i riba tera i lòs den shelu i riba tera. Yahweh mente a kere mi den e nòmber di Hesus lo tin poder di lòs den e lugá aki. Poder maravioso pa kosnan ekselente. O awe tin un poder pa kontesta. Awe Señor ta bisando bo, sigui pidi, pasobra bo ta bai risibí. Awe bin ku aktitut di risibí. O den e nòmber di Hesus mi ta laba bo awe meinta, Señor. O, awe meinta mi meditashon, Hebreo 11, Hebreo 11, versíkulo 6. You are here, Spirit of the living God. You are in this place. And we worship and we adore thee. Lord, have your way in this place. You are here, God, here. Mi ta lesa obviamente for dje Hebreo 11. I obviamente mi orashon ku bo tin e fe ku ta bai hasi diferensha aki den bo bida. Awe si bo por kere sufisiente, lo bo mira e gloria di Dios. Pero fe ta mas ku simplemente bisa mi ta kere. Ora e muher di e muher di fe e di si mi bai, mi touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná. Fe ta echo ku mi ta bai pasobra mi tin e konvikshon ku lo mi ta saná. Un muher di mi ta bai, mi ta rog'é i mi ta konvensí si e papia mi yu lo ta librá di demonio di loke ta persiguié. Mi ta bai kaminda ta fe ta un akshon. Semper ta akshon di for rekompensa we mainta bin na e lugá aki di sanashon. E di ku e hòmber ei bai Siloam, e lugá ku lo mi manda bo. E di ku e otro leproso bai serka e saserdote, bai serka Romai Senia we mainta, i lo bo bin limpi. Ora hende a rospondé, nan a aktua, Abraham, Señor, mi ta hasi bo nashon grandi. Ma ora el a sali for di su tera, oh, awe mi sa sali for di bo sirkunstansia, ruman. Sali pa bo mira kosnan grandi. Awe mi ta invitá hende, no importá denominashon, religion, bo situashon, sali bo bin. Aki ta un muhé pagano di Sidon i Tiron, asta pagano ku no a kere. Mi ta invitá un ateista awe mainta, un agnóstiko. Un ku tin tempu sin bai niun iglesia. E hende ku bisa mi mi ke mi pero pa awe mi ta konfia Dios. E movimento aki by the way ta habrí pa tur hende. Nos prediká Kristu hals'é komo Salbador, komo speransa di humanidat, esun por resolvé nos ishusnan. Hebreonan 11, Awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera. Ki bo ta sperando? Ki bo bin ta pidi pa awe mainta? Fe ta siguransa. Ke men fe ta ku anke bo no a mir'é, ainda e kos no a sosodé, pero bo tin asina konvikshon. Mi na bisa un bia por ehèmpel, bo ta pisa ora kisas bo size ta 12 òf 10, pero bo ta bisa pa desèmber 25 mi ke bisa bo, pa Pasku mi tabata size nuebe, ocho, mi a bai te size 12. Pero pa desèmber aki mi ta bai gym. Pa e luna aki mi ta bai hasi ehersisio, mi ta move, mi ta kome salú, mi ta take care. Anto mi ta konfia pa desèmber mi ta size dies na e kaba. Anto fe ta nifiká bo ta sali awe kumpra e bistí pa 25. Bo ta kumpra un size dies. Anke bo anke bo no ta dies ainda, esei ta fe. Ke mi un akshon ku ta demostrá ku bo ta kere ku loke bo ta pidi. Awe meinta, ken ku yama e dos homennan di fe awe meinta? Esaki ta fe. Fe ta e siguransa, e kos bo ta sper'é. P'esei awe meinta sigui pidi, speransa. Anto fe ta den Dios, pasobra e bèrdat ta, ta Dios so por rekompensá, e seguridat, Dios so konosé mañan. Bo ta spera e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Ken bo ainda bo no mira bo ta convinced e muher di si mi bai touch e zom di su bisti e tin e conviccion e di mi ta sigur cu si mi touch e lo mi ta sana. Awe mai tin hende bisa e mesun cos mi ta sigur si mi ta bai na e sala di maravia ey ser humano aki resa cu mi touch mi awe lo mi ta sana. Ruman si bo ta kere awe lo mi ta liberá. Mi sirkunstansha lo kambia si bo ta kere si awe meinta. Si bo tin e fe aki, sali bo bin awe. Mi ta challenge bo fe awe meinta. O challenge bo si bo tin fe bèrdat òf ta presunshon. Esaki ta fe. Fe ta un akshon. Pasobra pa medio di esaki, dor di fe, Hombernan, hendenan di promé aña a haña nan aprobashon, a haña nan blessing. E ta menshoná Abraham, Abel, e ta menshoná Enok. Nan no a mira e kos ainda. Noé, Dios mester traha un arka, e ta kuminsá traha e arka sin mira awaseru kai. Esaki ta fe, un akshon ku anke bo no bo no a mira resultado pero bo ta bai. Versíkulo seis ta bisa e ora ei. I sin fe. Skucha bon awe men ki mi ta bisa un bia mas. E palabra di Dios ta bisa mihor. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Dios ta kla pa bendishoná bo. Dios ta kla pa hasi kosnan marviyoso den bo bida. Dios ke wòrdu agradá, Dios ke wòrdu bendishoná, e ke pa bo konta testimonio. Pero bo mester di fe. Awe mi ainda tin un hende ku lo no risibi bo blessing, bo sa dikon? Pasobra bo falta fe. Tur hende ku awe mente Dios kier sana. Tur hende ku awe Dios ke kambia bo sirkunstanshanan. Tur hende Dios ke seka bo lagrimanan. Pero bo no tin fe pa sali bo kas bin. Tur hende Dios ke toka awe, e ke hasi bo liber. Pero bo si bo no tin e fe ei pa sali bo kas bin, bo ta den desobediensia, lo bo no mira e gloria di Dios. E di sin fe Lo bo no mira e gloria di Dios, bo no por agradá Dios. I djai a banda di kere solamente i lo mira e gloria di Dios. Awe mi ke bisa bo, nos orashon ta bai ta pa Dios bendishoná bo. Un bia mas, nos no ta rogando bo, nos no ta buskando miembro, ni bo plaka, ni bo ofrenda, nos no ta buskando e kosnan aki. Nos ta buskando di popularidat. Nos interes ta bo salbashon, bo bienestar, bo bida eterno den Kristu Hesus. Pa bo kana den bo potenshal, bo yamada wei mainta. Dikon bo ta kore? No laga nada stroba bo. Ta p'esei tambe nos e servisio den ora aki kaminda hopi be no tin mester tin eskusa pa bo no tei. Señor ke ministra na bo den servisio ki awe mainta. E di sin fe ta imposibel agrada Dios. P'esei awe mainta tin un hende e tema awe mainta ta sigui pidi. Pero den e momento ki mi ta hasi un invitashon na un hende ku kisas. Abo si no por yega bo en ningun sirkunstansha awe meinta. Pero tin algu, tin un situashon ku mester di intervenshon djariba. Bo mester di un kontesta di Señor. Den momento ku fe kere Dios ke ta kontesta bo orashon, ku bo ta bai risibí. Di sin fe ta imposibel. Yama e dos numbernan di fe aki anto duna bo petishon. Nos tur resa ku fe awe meinta. E number ta ocho seis ocho. 88 92, ocho seis ocho 88 92 i ocho seis nuebe 21 50. E tekst ta bisa ora sin fe ta imposibel agradá Dios. Skucha bon. Pasobra esnan ku ta bini serka Señor. Esnan ku ta bini serka Dios, i akinan bèrdat, bo ta bini na un sala, pero no serka mi bo ta bin, pasobra ami por hasi niun milager pa bo. Nos tin e poder i outoridat, pero ta Dios su ta obra. E di, esnan ku ta bini, nan mester kere ku Dios ta. Ta e gran Ami Ta bo ta bin serka dje. Ta esun ku a bisa, Ama krea tur kos, un tin nada imposibel. Mi ta e Dios di diosnan. Mi ta bo proveedor, mi ta bo sanador, mi ta bo salbador, mi ta bo libertador. Mi ta bo pas, mi ta bo goso, mi ta bo solushon, mi ta bo yabi. O, awe mente, bo sa kere ku mi ta. I ku mi ta esun, atenshon, ku ta rekompensá, ku ta bendishoná, ku ta paga, ku ta duna na esnan ku ta busk'é. O, awe mainta, den e nòmber di Hesus, mi ke ta bin buska Hesus. Pasobra e di, Bo tin di kere ku mi ta rekompensá bo búskeda. Awe mainta mi ta bin sali yen. O, mi sa ken bo ta. Awe no laga desobediencia stroba bo di bo blessing. Awe tema ki ta sigui pidi y lo bo mira y lo bo ricibi. Oh awe meinta, oh Señor, ala mi ta alaba bo. Mariana bo tin fe ki hopi di boso lo keda siaña bo blessing awe. Paso sin fe bo no por agrada Dios. Y awe Señor ta papia bisando bo gewoon bay. E di bo tin di kere ku bo ta bin buske. Pero bo ta bai risibí di dje awe meinta. Mi ta invitá bo awe meinta, abo tin un nesesidat partikular. Manera e muher bo tin un yu poseí, un yu difísil. Biña a kaba den bo kas. Goso, pas, viktoria, finansanan saludabel, kosnan a kaba den bo kas. Awe meinta bo salud. A kaba. Awe ainda bo posnan a seka. O awe mainta mi sa kiko ta bo nesesidat. Pero awe ku invita bo bin seka Jesus. Señor ta kla pa bendishona bo awe mainta. Bo fe lo hasi diferensha. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Bo tin di kere ku Dios ta rekompensa ku Dios ta i ku e ta rekompensa esnan ku bin busk'é. Bin busk'é awe mente ta bai ta presente den e lugá aki. Lo bo drenta e porta sinti su presensia. I den e nòmber di Hesus lo bo no bai manera bo a drenta. Tin un deskonsolá lo haña su konsuelo. Un primí turban lo realisá ke no ta wòrdu plechá. Un tumbá abou ku ta wòrdu lantá pa medio palabra di Dios. Un enfermo ta haña su toke awe meinta. Anto notabel ta ku bin por ta un situashon lo bo bin. I e muher aki ni bin ke yu, pero na distansha e yu wòrdu kòrá esaki ta fe. Señor mi no mira fe ni di Jerusalèm, tipo di fe aki su mester haber fe ku ta bai move montañanan. Oh Lord, your presence is here. Mara hende por komprondé kiko men bini den e presensha di Dios. Yes, God. You are here, God. In this place. And we worship. And we worship and adore the God, your holy name. Yes, God. Mighty warrior here, deliverer, healer, provider. Oh, do it, God. Savior, our righteousness, our holiness. Bo t'ei, Señor, meimei di nos. Move meimei un bia mas, Señor. Awe mi ta wende bin ku bo petishon. Bin, tin un nesesidat awe, sigui pidi, i lo bo mira e obranan di Dios. Oh yes, God. Worship and adore your holy name. Dios bendiciona bo mente, sigura bo peticion ta den bo mente. Yama e numero 3 bia 8 0 20. No, dispensa 8 6 9 21 50. I tambe e number awe meinta 868 88 92. I mi ta tuma dis algun yamada, kisas bo no ta logra drenta. Ya mi sa ku mi kibo ke pidi Jesus awe meinta den e nomber di Jesus. O Señor, nos ta alaba bo awe meinta. Danki Señor. Awe mi ke desafiá bo fe. Awe mi ke desafiá bo di bèrdat pa bo e di sin fe ta imposibel agradá Dios. Sin fe bo no tin mira e gloria di Dios. Sin fe Dios no tin gloria i goso den bo. Awe meinta un meinta di fe. I awe mi ke bisa bo den e nòmber di Hesus. Si bo tin fe, lo bo mira e gloria i obranan di Dios. E tema awe mi ta sigui pidi. Awe mi papia di un historia di un hende ku a sigui pidi, el a bai ku fe serka Hesus. Na final di kuenta el a risibí mas ku loke el a pidi. I awe Dios ke bendishoná bo tambe. Tene dos numbernan, sigui yama awe mi ta ocho seis ocho. Kiko e ta? Ocho seis ocho. 88 awe mainta mi ta bay ta usa dis dos numbernan ey so. Awe mi ta mi ta bay usa dos numbernan ocho seis ocho 88 92 y tambe e number awe mainta 869 21 50. Pero awe mi kabe liña pa dis un par tin kurashi Pidi Señor awe mainta. Bisa mi bo nomber y simplemente cortico bo peticion. Y nos lo reza pa abo cu no por yega, pasobra fe ta mester ni bu, e dia esta mester busque. Nos tin yen di historia mi na bay caminda ta e cos e Dios ta gusta. Ora e na tur esfera kita tur obstaculo. Awe mainta ken dice Señor ta mi. Ruman bon dia felis meinta. Felis meinta porque Señor ta ta mi anto mi ta resa pa mi pasobra mi tin masha dolor kabes. Señor i lanta pidi bo awe meinta Señor mi tin hopi dolor di kabes nos ta resa pa bo awe meinta specificamente Helen awe nos ta pidi Dios pa interveni Bo sa, no lubida ku Hesus pidi loke nos ke. Tin bes nos pidi segun su boluntat, pero el a bisa nos pidi segun, e di pidi. Yama, bati, mi ta tende boso awe meinta. Sigui pidi ku fe, ku fe, ruman bon dia felis meinta. Bon dia. Bon dia. Ami tambe. Konta bo nomber ruman. Mi nos e Charo. Charo. Ki bo ke pidi Dios awe meinta Charo? Mi ta pidi Dios pa tur tur e mundo i ku ta bibando tristesa finansiero despues di e pandemia. Pa tur mi rumannan den Cristo Jesus. Pa tur predicador, pa tur pastor, pa tur e yunan di Dios na unda cu nan ta. Amen. Awe meinta, Señor, e ruman ta pidiendo pa tur esnan cu tin tristesa financiera. Awe meinta, mi ke bo pidi, so e mes bisa bo pidi y lo bo haña. Ruman, bon dia, feliz meinta. Bon dia, pastor. Bon dia, mi ruman. Ami ta pidi pa mi keda cu mi fe y pueblo completo tambe. Keda ku nan fe sirbi Dios. O Dios, konta bo nomber obviamente, mi ruman. Ada. Obviamente, Ada i bisa bo Señor. Mi ta pidi bo, Señor, pa mi keda ku mi fe, pa mi fe no faya mi, o Dios. O, obviamente, mi ta challenge bo fe. Tin un hende manera e muher aki tormenta, ku un yu tormenta. E di, I mi ta, mi ta ilustra e dos muhernan aki awe, dos muher di fe. Tur dos a bisa, Si mi bai kaminda e hòmber Hesus ta, si mi bai kaminda e ta, bin den su presensia i hasi konosí mi nesesidat, lo mi ta saná. Anto fe ta nifiká ku nan ta sali bai. Awe mi ta challenge bo fe. Konfia Dios awe. Un sirkunstansha difísil, un situashon ku ta hasi bo yora, enfin, mi no sa kiko e ta, pero bin awe mainta, ruman. Nos lo resa ku fe den momento di orashon awe mainta, i Señor lo rekompensá bo fe. Si nos a kana den historia ki awe mainta, bo tambe lo risibí bo blessing. Bin. Nos interes ta bo salbashon, bo bienestar. Ken mas? Awe Señor, yama dos suma na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, pero mi ta tuma algun hende ku awe mi ke pidi Dios espesífikamente, ruman, bon dia. Bon dia, ruman. Felizmente, ruman. Dios pa sigui bendiciona bo. Na prome lugar, y mi ta pidi Dios cu mi ta sigui pidi, pasobra tur locual cu mi tin mester ta esenan pa mi. Den nomber di Cristo Jesus. Oh Señor, awe mainta Señor. E ruman a bisa, Mi no ta stòp di resa. Mi no stòp di pidi, Señor, mi no ta stòp. Awe tin un awe tin algu ku bo tin di pidi Dios ku fe, kere Dios ku awe e promé di òktober aki. Ruman, bon dia, felismente. Bon dia, Aishel. Mi ta pidi Señor pa fortifiká mi fe i buta su man di sanashon riba kada un hende ku kiko ku nan ta sinti, espesial nan pia. Kon ta bo nòmber, ruman? Iris. Iris. Obviamente ken mas bisa Señor ta mi Lord. Señor ta mi o Dios. Mi ta tuma dis awe den un par hende pidi Dios specificamente. Tin un hende tin pidi Dios algo hopi specifico obviamente. Yame dos numernan of air of yamame. Tin algo specifico awe te confia Dios y bo te kere Dios. Anto kere mi bo akshon di fe di mas grandi ora di yega awe mainta. Pero mi ta tuma e ultimo dos number na live awe mainta. Ken mas bo ta pidi Dios awe mainta? Tres bia ocho. E bisa, Meneer e muher, no importa, mi ta drenta den e multitud. E otro muher, mi ta pasa meimei dje disipelnan. No importa mi kiko hende bisa, pero mi ta pidi awe mainta. Ken bo ta? Tres bia ocho, sero dos, sero sero. Mi ta e ultimo dis dos number mas. I pa mi pasa pa e sala awe mainta. Nos ta na tempo awe ya cu nos tin awe nochi tremendo tremendo concierto pa den relacion cu relaciona cu dia di grandinan pa shetor den e sala aki ey it's gonna be blessed bo mira e e lista dje esnan cu lo presenta grupo Zamar Lisela Thomas oh e ta bay ta hopi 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 blessed Dios bendiciona bo awe meinta Ruman bon dia feliz meinta. Feliz meinta. Hallo, bon dia. Bon dia. Bon dia. Daisy. Aha. Ki bo ke pidi Dios awe meinta? Daisy. Ki bo ke pidi Dios awe meinta? Pa sana mi pasobra nan ta bisa, dokter ta bisa mi tin hopi slijtage. Oh, Señor awe meinta. E ruman aki ta bisa dokternan ta bisa un kos. Pero awe ta bin serka bo, Señor. Deis ki pidi bo mente, Señor. Sana mi, o Dios. Ba skucha su orashon. O Dios, awe mente. Mi ta tuma e ultimo dosnan awe meinta, pa nos resa pa bo awe meinta. O Señor, ken bo ta tune awe meti un nesesidat? Awe pidi Dios, e nos ta bai resa. Ta bay termina ku e parti ku a bini pasa pa e sala bay mainta. E tema, Sigui pidi. Dios bendiciona bo. Ruman bon dia feliz mainta. Ah, esaki Brandson. Mi ultimo yamada bay mainta tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia. Ocho sero un sinkuenta i sinku mi ta mi ultimo yamada obviamente live i nos a pasa pa e sala obviamente mi tur kos ta kuminsá i mi a desafiá fe di hende awe. Awe tin un dama un kabayero ku lo bin serka Hesus ku un karga ku un lucha ku un situashon i bin resa paso bo fe Señor bisa bo fe lo kura bo bo fe a provoká e milager. Bo fe a agradá mi, i bo fe a hasi mi bendishoná bo. Bin ku fe awe mende. Ken bo ta? Bo tin un petishon, bo tin hopi dia ta pidi. Awe bin ku fe, i lo bo mira obranan di Dios. Mi ta challenge bo fe awe mende. Si bo tin fe di berdadero, lo bo mira kosnan grandi pasa, lo bo move, i lo bo mira Dios move. Ruman, bon dia. Bon dia, Aisha. Bo por hasi orashon pa mi ku mi famianan? Kon ta bo nòmber, ruman? Sister Fleming. Dios bendiciona bo obviamente mi ruman. Thank you papa. Nos ta ban pasa pa e sala obviamente tur cos ta bay cuminsa. Nos a bay ta na tempo awe ya cu nos tin e double tanda awe nochi sumamente bendiciona e concierto ey pa grandinan. Say yes, say yes, my soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, hey, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, Everybody, everybody. My soul say yes. Say yes. Say yes. Say yes. My soul say Whatever you say, whenever you want, do it your way. Do it your way. My soul will say yes. My spirit says yes. My body say yes. Do it your way. Do it your way. Speak to me. Use me, Lord. Send me, Lord. Say something to me. Tell me something. My soul is ready. My body's ready. My soul is ready. Whatever you say.